Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Noiya topic honódin nái. ICC court-or mazé soledde hár hákikot. Cúruttu lóti akéri foijjonto zedún niki hearing ókkol soler, ín beggún Rohingya neta ókkole onoráre buzái diyé asé, onorá kessú buzódde asé. Toi añí aziya ei ICJ court-or zoriya Rohingyar lá faida ki óiye, en ki óibo future-or mazé? Ar ICJ court-or mazé ítara Rohingyar babote ki ki discuss ókkol óito fare, ki faisala ókkol di fare. Ago hotá hono no hoón sa, mogor tujruba hísabe onorár mottún ekkán hotá rakíyum. Aziya date, somoi mone rakíba. Óito fare 70% yián genocide case no bonibo. Kiyólla zedún niki añára hearing-or mazé statement ókkol, dinor torfor statement ókkol fúinni, ziyán niki añí nize buzí faijjí. Híyan loiyóre demakor mazé aiyédde, genocide case bononnan muckil asé. Kiyólla hoór ni? Onoráttu yad tákibo ICJ court-or judge Gambia hókumotoré ekkán hotá hoiyé. Yián mane hoiyé de ken, rape óiye, gór zolai diyé, manúic maijjé. Iín loiyóre genocide case sabut no. Tuáñttu aró honó sobut asé né, ziín niki Bormar hókumote zati báre hótom gorí félaibolla bóle saiyé de yían? Te yíanor moksód loi buzá de ken, case 70% genocide no bonibo. Kiyólla eto bosór mula sobut, proof, fura duniyaittú ICJ court-ottu tákonor babojud hotá híyan hoiyé hoilé, keda hár uggwá insane báfi fare. Te Bangladecor hókumote Bormar hókumotor hélaf statement diyé kiya? ICC court-or mazé kiyólla diyé? Bormar hókumote de Bangla lomi ure de asé kuñr buli hoiyé. Te Bangladecor hókumote yián na gorí faitto de, Bangladecor hókumote zibá niki Borma ambassador Dhakar mazé asé, Gulshanor mazé asé, direct government-or héne ena de asé statement di faitto de, tor decor hókumote kiyólla de asé, añár decitta koumore Bangla loi, mani de asé, Bangla koumore kiyólla de kuñror nam diyóre hoiyé. Te ICC court-ot kiyólla foóñsaiye hoi faro ni? Manilla, the donation. Hontú aibó mani, yiáno añí tuáñrare buzáiyum. Kiyólla? Añár, añí Australian, añáre zodi Australian hélaf, añáre zodi honókkara dece zodi Australian maincór hélaf zodi hotá hoi dóite gile, e decor government-e tar decor embassy loiyóre hotá hoibó de ken. Tar decor hókumote endilla kiyólla hoiyé, yián maf saito hoógoi añár decittattú. Iín embassy loi no hoibó, direct ICC court-or mazé no dibo. Diyé de moksód number 1. Yiánor bade zibá niki Min Aung Hlaing-or torfóttu statement boyan diyé, yiánor mazé sáf ekkán hotá zahir goijjé. Rohingyar hotá thutthule no hoó. Rohingyar namot de no dóre, Bangalare de asé kuñror mesal di hotá hoiyé de. Yián onor ekkán smart demak loi báfi soóya. Te dusra lombor mazé case yiánor zoriya yar age zibá niki faisala diyé, yar age zibá niki ICJ court-ottún statement, tinnán sairgán statement nela diyé, yián bade yar ibár babote Rohingyalla faida ki óiye tuáñrar hoiya? Bormar hókumotore Rohingyalla loiyóre completely ducmon banai de félaiye. Completely. Age to 50% cáñc accíl Bormar hókumote return Rohingyare wapes loi zaibo goi de híyan. Ya 100 mane 100 Bormar hókumote totally accept no goribo. No, never. Yián Rohingyalla faida óiye. Dusra faida, Bormar bútore asé de hár ek ek zat, ki Musolman, ki Budist, ki Hindu, ki Ciya, ki de asé, zedún niki añára Rohingya baade, ehón Bangladecór mazé asé de koum iín, Rohingya iín baade, guñça tamam Bormar manúic Rohingyar hélaf ói giyé goi, Bormar supporter boni giyé goi. Yián sobse boro Rohingyalla faida óiye. Age accíl de, Borma be Rohingyar against or mazé accíl de. Ehón onora social media mazé dekór, ICC court or babute Sanda Piya gorér de ki hoór de hoór na? Ek behazor koum iínolla buli, añár decóitta izzoitta sorkarore kiyólla ICC court or mazé tuille. Añára koum iínore tuture makai no gorí, añára de asé tuture, añára iín decóitta no de iín. Tará zodi añár decóitta óito, ei decór sorkarore de asé ICC court or mazé tuli ore beizzuti no goitto. Ehón yián abas de hone hobo né? Fura Bormar maincé bota loli ore de asé Sanda Piya gorér de. Toi tuáñra óiye de 5 lak, 10 lak. Bormar mara asé de asé fura Borma thiya. Fariba lorai mazé? Yián Rohingyalla faida óiye. Foóila accíl de bana hókumot ducmon. Ehón Bormaye ducmon, Banglaye ducmon, Bormar mazé zedún niki Musolman ókkol asé, beggúne Rohingyar ducmon. Te añára Rohingya sail de ki? Añára Rohingyar ziín niki asóli Rohingyar demand accíl, itará sail de ki? Itará sail de ki hobar ni? Decór hók, yáni nengenda, hé decítta habos. Hé decítta habos sail de, decór right sail de, honó zat sail de no. Mogor gollot maincór saat donor zoriya aziya tor maa bola yián óiye de. Tui Rohingyaye hoódde, we need for the right nationality, Burmese nationality. Tuáñrar leader niki ziín niki baár decór mazé asé, tará hoódde Rohingya nationality. It is impossible. Ek decór mazé ek dhoilla be nationality ói fare de, Rohingya ar dui dhoilla nationality ói no fare. Mogor tuáñra hoiyó de ki, añára de asé decór hók saidde. Tuáñrar leader-e tuáñrare ducmon banai diyé de, we need Rohingya nationality. Tuáñra hár saat diya foribó, háre support gora foribó, háre no gora foribó, tuáñra yián demak loiyóre báfi no faro. Tuáñrare komzur banai raikké. Dui lombor or mazé ICJ court ki faisala di fare de? Ere de tamam hotá hearing or mazé Rohingyar torfóttu hoiyé, Bormar torfóttu hoiyé. Añí onore clear gorí di. ICJ court e Rohingya zat asé naki nai, tarár loi nam lebo. Tará hoóidde no fare ICJ court e. Ki tará kanunor mazé zat uggúa asé naki nai, tará no de tuaibó. Nationality naki diyé naki no de, tará no tuaibó. Excuse me. Nationality ki diyé naki no de, tará no tuaibó. ICC court e céraf banai yián saá de, zibá niki international uggúa law asé, humanitarian law, insaniyotor ekkán kanun ziyán niki asé, honó ekta faita goríyore koum ínore sóiyi sóiyi Bormar hókumote mari félaibolla kucíc goijjíl de né, óine naki no, yián be saá de. Tuáñre Bormar hókumote nationality douk, no douk, tuáñre mani louk, mani no louk, iín loi ICC court loiyóre bála mosai. Hítarattún iín goríbar ICJ court ottún hók odda nai. Tará iín tuttule gorí no fare. Tará kitab or mazé yó nai. Tuáñra leader ókkolore hoó, zodi héndilla zodi faredde óite gile añár muúntu añí challenge goríyum. Faredde óite gile ICJ court e bana goré de insaniyotor hélaf. Sóiyi ne zati ínore hótom gorí félaibolla Bormar hókumote kucíc goijjíl de. Híyan tuai sai baade faisala ki dibo de? Bormar hókumotore warning dibo de. Bormar hókumotore arrest no goríbo. Saiyo maa bola. ICJ court ottu power nai, taráttu force nai. Aiccó somoi asé, buzíbolla buli kucíc goré goi, kamiyab ói faribá muúmikká.